Pamiarsa, kawéntenan Gedung Suaka Dharma sané kaanggén genah Mall Pelayanan Publik utawi MPP setata kakosekin krama. Ring sajeroning ngicénin rasa degdeg rauh mangkin, gedung MPP mawali kabecikang. Duaning asapunika, pelayanan MPP Suaka Dharma utamanyané pengurusan administrasi kependudukan miwah perizinan kapastikayang mamargi sakadi katahnyané. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa maosang mecikang wangunan inucap inggih punika ring lantai satu miwah ngawewehin interior ring wewidangan inucap. Tetujunnyané antuk nincapang standar kualitas miwah kenyamanan pelayanan publik ring MPP Kota Denpasar antuk nyokong optimalisasi pelayanan publik berkelanjutan. Asapunika taler Kepala Dinas Penanaman Modal dan PTSP Kota Denpasar, Ida Bagus Beni Pidada Rurus ngwedarang renovasi puniki karencanayang mamargi salami 4 bulan, ngawit tanggal 7 Agustus, malarapan mecikang saha ngawewehin interior layanan publik. Warga kota sané jagi ngurus adminduk miwah perizinan sané tiosan kantun sida rauh ka MPP lantai 1 sisi kelod. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.